أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul arba'in, nawaitul islam, nawaitul khalwah, nawaitul idgham, nawaitul surur, nawaitul sa'am, ala fi hadzal masjid bi hadzal jami' ilahi anta maksudi warḍaka maslumi a'tini muhabbataka wa ma'rifatika nasu minallah wa fadlul khair wa jazai madad iman bani madad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah pada siang hari ini setelah sholat Jumat kita berjumpa kembali dalam rangka Yasin Tahlim dan Syukur. Insyaallah kita akan berdoa di sini untuk menyenangkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على آثارهم فهم لا يؤمنون إذا جعلنا في أعناقهم أغلالا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الهدى وخشى الرحمن بالغيب وبشر المغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا آثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم مرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة يريد الرحمن بضر لا تعني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي واجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا سنة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وجعلنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عمل شيء فلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم المشرق منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس التي تمسك إذا انبثقت
وقدرنا منازل حتى عهدك الرسول القديم لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن شاءوا فلا شريك لهم ولا هم ينفعون إلا رحمة منا متاعا إلى حين وإذا قيل اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا ساعة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توسعة ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا ساعة واحدة فإذا هم جميع لدينا مبرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزى إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام عليكم الرحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين ونعبدني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا ولم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نهدم على أفواههم ونكلمنا أيديهم وتشهد بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر نكسر الخلق فلا يعقلون وما علمناه شرعا من بيننا إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومما يأكلون لا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا شيخا قال بحال الرميم قل فيها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم نسبا فإذا أنتم موقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم فلا وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم لا حول النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم نسألك الكرام ونسأل الأنبياء والمرسلين وخدماء شرعهم لرحمة الأتباع وإلى رحم شهيدا بطريقة نكشانة وأسأل الرحيم بطريقة شهيدا نكشانة محمد رسول خالق رسالة سلام وشهيدا شهيدا الله فأسنا سلام رسالة سلام وشهيدا شهيدا محمد نبي محمد رسالة سلام وشهيدا شهيدا محمد إسلام كبار ربنا رسالة سلام إيمان ربنا شهيدا سلام ربنا رسالة سلام سلام سيدنا مدينة السلام الأرض سنة السلام الأرض محمد صلى الله عليه وسلم بسنا كالزكاة بسنا كبس بسنا نوريا بسنا دولا بسنا كين بسنا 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 حقدي سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة إخوانهم من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والعاملين والمصنفين المخلصين وجميع الملائكة المقربين خصوصا سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها البحر وبحرها خصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا وسلم إلى روح وليته وصلى Bapak Amir bin Abdul Malik Hijau Salam seluruh keluarga saya, seluruh keluarga istri saya ketika Amir bin Amir Wassalamualaikum seluruh keluarga Umar Wassalamualaikum sejalan wa ummahatina khususan ila abaina wa ummahatina wa sayyidatina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhina wa Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نافثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من فتنة الناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إلا واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا ونغفر
نستغفرك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ارحمنا يا أرحم الراحمين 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 رحمة الله وبركاته إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك نور الهدى سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد المعلومات ومدد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفر ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك شمس الضحى سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد معلوماتك ومدد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفر ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك بارك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد معلوماتك ومدد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفر ذكرك الغافلون وسلم ورضي الله عنهم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم استغفر الله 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 العظيم
هلا بهم استغفر الله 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 هلا بهم استغفرنا بالقلب وانصدق بالقلب خالف الاسلام المرحل الفاتحه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا ونبينا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد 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 وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله الحبيب سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 استغفر الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا ناعما حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا رب لك الحمد كما يحب الجل ويزداد المصطفى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم تقبل واوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية وسعة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حبل حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والسادة والتابعين والعلماء والعاملين والمصنفين والمخلصين وجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين والملائكة المقربين خصوصا إلى سيدنا شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه ثم إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغربها برها وبحر
خصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا إلى ربنا وسلم خصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا وأساتذتنا وجداتنا ونخرج خصوصا إلى من استمعنا هنا بسببه وإلى أجله اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها اللهم أنزل الرحمة والمغفرة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأهل الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر بالحق على آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebuah jalan adalah jalan dari perilaku yang baik. Setiap orang harus mempelajari perilaku yang baik sehingga dia akan menjadi orang yang baik. Orang bisa memiliki sifat-sifat yang baik atau sifat-sifat yang buruk. Menurut fitrahnya, setiap orang tanpa didukung latihan mempunyai karakteristik yang buruk. Jadi pada fitrahnya, pada dasarnya, setiap orang itu kalau tidak berlatih atau tidak berada dalam bimbingan, tentu setiap orang pasti akan cenderung untuk memiliki sifat yang buruk. Tapi dengan berlatih maka dia akan mulai memiliki sifat-sifat yang baik. Ketika seorang memiliki sifat yang baik terus menerus konstan, maka dia akan dilihat atau dianggap atau orang itu akan dinilai sebagai orang yang baik. Begitu. Dan cara berlatih wajib hukumnya samina wa ta'na. Jadi kalau punya yang apa dia harus melakukan. Jadi tidak memberikan peluang bagi ibu untuk menjauhkan dia dari syekhnya dengan cara berargumentasi, ngeyel atau debat atau melalaikan atau mengabaikan atau menyepelekan seperti itu. Ego sangat kuat pada awalnya. Jadi ego itu sangat kuat pada awalnya. Makanya seorang syekh mereka mendidik kita itu dengan cara yang tidak sama satu dengan yang lain. Kenapa demikian? Hal itu tergantung dari ego kita. Kalau ego kita super ngeyel, ya saya akan keras sama kita. Kalau saya peduli sama kita, kalau saya nggak peduli sama kita ditinggal gampang. Ini kalau egonya sukanya males gitu, nyepelekan, saya harus dengan keras sekali untuk membuat egonya itu jerah dan sebagainya. Tapi kalau egonya itu tunduk, ya saya akan membantu dalam membimbingnya. Jadi semua tergantung dari kita masing-masing, diri kita. Jadi kalau ditanya bagaimana seorang syekh sejati, jawabannya adalah seorang syekh sejati adalah cerminan dari diri kita sendiri. Kalau syekh kita ya cerminan dari kita sendiri. Kalau kitanya baik, kita akan baik. Kalau kita tidak baik, ya kita akan menjadi keras pada kita. Bukan berarti saya tidak baik ya, tapi saya menjadi keras pada kita. Nah kita dinasihati sekali yang langsung bunuh, maka saya tidak perlu keras harus sampai teriak kepada kita. Tapi kalau kita dinasihati kalau selalu nyepelekan, ya tandanya kita peduli sama kita, saya akan keras pada kita. Kalau saya tidak peduli kita, ya kita dibiarkan aja, dibiarkan dengan karakter buruk kita. Artinya saya tidak mau lagi membimbing yang untuk bertanggung jawab atas kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kalau kalian memiliki
seorang syekh dan syekh itu terhubung dengan Kanjeng Nabi atau memiliki obesitas, hati-hati kalau dengan syekh kalian, jangan menyepelekan karena berat. Itulah kenapa toriko itu tidak mudah, toriko berat karena kalau kalian kurang ajar atau membuat saya itu tidak senang atau sampai saya marah, kalian tidak berhadapan dengan saya tersebut, tapi kalian berhadapan dengan saja di atasnya. Kalian berhadapan dengan Kanjeng Nabi, kalian berhadapan dengan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya hati-hati sekali, begitu. Hati-hati sekali. Ego sangat kuat pada awalnya. Agar memiliki karakteristik yang baik, kalian harus mengambil alih kekuasaan di tangan ego. Jadi kalau kita belum mampu mengambil alih kekuasaan dari ego kita, maka kita membutuhkan syekh pembimbing. Dan itulah yang akan membantu kita untuk mengambil alih kendali daripada ego dalam diri kita. Caranya apa? Caranya dengan memberikan suatu perintah. Tapi karena kitanya lemah, jadi saya nyuruh apa ya kita coba, kita menunda. Akhirnya apa yang saya lakukan? Zakatmu terserah Anda, begitu. Cuman nanti kalau di masa Mahdi alaihissalam atau di alam kubur atau di akhirat kok nggak bisa ngikutin, nggak bisa bersama syekh tersebut, ya jangan salahkan saya tersebut. Salah sendiri jika sebenarnya tidak dinasihati tidak mau ikut, tidak mau mengikuti maksudnya. Jika kalian telah membiarkan diri kalian berada dalam genggamannya, maka kalian akan menjadi pribadi yang buruk. Oleh sebab itu, pada saat yang bersamaan Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia pertama. Dia menjadikannya sebagai seorang nabi. Manusia pertama adalah nabi yang pertama hingga dia bisa mengajarkan anak-anaknya perilaku dan karakteristik yang baik. Manusia membutuhkan latihan. Oleh sebab itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan orang tua untuk mendidiknya ketika mereka masih bayi dan anak-anak. Tetapi latihan dari Rasul adalah latihan yang paling penting. Yang lainnya hanya mengajarkan kalian untuk memenuhi keinginan ego. Rasul mengajarkan kita untuk menyelamatkan kita dari keinginan ego. Karena keinginan ego tidak ada batasnya. Dia akan terus meminta dan meminta terus. Tidak akan ada batasnya. Makanya tugasnya seorang syekh itu berat sekali itu. Karena ketika kita lahir, orang tua kita sudah mendidik kita, mengajarkan kita, melatih kita untuk memuaskan ego kita dengan cita-cita kita, keinginan kita, angan-angan kita, supaya nanti jadi orang maksudnya apa? Punya pekerjaan, mapan, punya banyak uang, punya karir, punya jabatan, dan sebagainya. Makanya kita ini terdidik untuk memuaskan ego kita dari kita lahir sampai kita bertemu dengan syekh kita. Berapa tahun lamanya coba? Kalau orang tua kita enak karena ketika mereka didik kita masih dalam keadaan bayi, nggak tahu apa-apa. Jadi mereka bisa memasukkan apapun yang ingin mereka masukkan ke dalam hati dan pikiran karakter anak kita. Dan ketika karakter itu sudah membentuk sedemikian rupa, nah dia harus kembali pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tugas orang syekh jadilah yang akan merubah semua karakter buruk itu dari bayi sampai dia ketemu syekhnya menjadi nol lagi, menjadi fitrah lagi. Gitu. Makanya masyarakat fitrah Naqsbandi semua mengatakan bahwa ketika kita dibayar oleh wali Naqsbandi, maka bisa kita diambil semua. Artinya kita di nol semuanya. Lalu kita akan dialiri oleh cahaya. Nah dari situlah juga seorang syekh itu berat karena untuk mendidik karakter kita ini sesuai dengan apa yang syekh itu harapkan, bukan orang tua akan kita harapkan. Begitu. Makanya orang-orang tua kalau di anaknya sudah mulai bandel nakal, lalu tinggal dengan senangnya dilempar ke seorang syekh itu supaya anaknya lebih baik. Lalu bagaimana beberapa tahun yang lalu dia dididik dengan sesuatu yang buruk seperti itu. Begitu. Lah, kalau ingin agar pekerjaan syekh itu lebih ringan, ya kitanya nurut sambil apa tuh, gitu, supaya ringan. Tapi kitanya lebih senang untuk memuaskan ego kita, ya kasihan syekh kita juga. Sama kayak kalian lagi yang kebunnya kalian tarik untuk Anda, tapi dia
nggak memandang, maunya ke sana kemana, hasilnya akhirnya kalian akan kehabisan tenaga, capek. Jadi seperti itu. Kalau kalian ingin meringankan beban atau pekerjaan syekh kita, ya ikuti sambil melakukan patuhi. Karena dalilnya jelas. Allah mengatakan ya ayyuhalladzina amanu atii'ullaha wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum. Suruh mengikuti sunnah Allah melalui dari Nabi, melalui para wali syekh kita. Ketika Allah mengatakan ya ayyuhalladzina amanu, artinya orang-orang yang aman bersama Allah dan kaji Nabi, lalu sampai para syekh, para wali. Dan kita disuruh mengikuti mereka makanya. Karena ketika Allah mengatakan atii'ullah, itu kaji Nabi yang ada di sana. Wa atii'ur rasul itu para wali, para sahabat, para syekh itu ada di sana. Wa ulil amri itu kita semuanya yang bisa di sana. Allah Subhanahu wa taala menjadikannya sebagai seorang nabi. Manusia pertama adalah nabi yang pertama sehingga dia bisa mengajarkan anak-anaknya berlaku dan karakteristik yang baik. Manusia membutuhkan latihan. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala memberikan orang tua untuk mendidiknya ketika mereka masih bayi dan anak-anak. Tetapi latihan dari Rasul adalah latihan yang paling penting. Yang lainnya hanya mengajarkan kalian untuk memenuhi keinginan itu. Rasul mengajarkan kita untuk menyelamatkan kita dari keinginan ego. Karena keinginan ego tidak ada batasnya. Dia akan terus meminta dan meminta terus, tidak akan ada batasnya. Dengan mengikuti keinginan ego, kita akan merasa lelah dan akan mati dalam keadaan lelah. Rasul mendidik kita untuk berhenti pada batas-batas tertentu, menjaga seseorang dari kerja yang tak berakhir dan penuh keletihan. Mereka mengajarkan kita tentang maksud dari hidup ini. Mereka menunjukkan tujuan kita. Siapapun yang mengikuti jalan ini akan memiliki sifat-sifat yang baik. Karena didikan Rasul merupakan suri tauladan yang baik bagi semua orang. Kini Rasul-Rasul itu telah tiada, namun deputi mereka dapat ditemukan jika orang itu mencari. Mereka mengajarkan orang untuk menyelamatkan diri mereka dari serangan itu. Sekarang salah satu perilaku baik adalah untuk mendengar dan beraksi. Jadi mendengar dan mematuhi, bergerak sesuai dengan apa yang diperintahkan atau diinstruksikan, bukan mengabaikan atau menyepelekan. Obat untuk diambil. Jadi ketika benar kan yang tadi saya ceritakan. Jadi ketika Syekh memberikan perintah, itu cara Syekh membantu kita untuk mengambil kendali ego dari diri kita. Makanya manusia Nabi mengatakan sekarang salah satu perilaku baik adalah untuk mendengar dan beraksi. Jadi mendengar yaitu menerima perintah dan lakukannya, mematuhinya. Dan titik dua, obat untuk diambil. Jadi ketika seseorang itu mematuhi, itu adalah dia lagi mengambil obat. Mengambil obat untuk apa? Mengambil obat untuk mengambil alih kendali jiwa dari dunia. Tapi kita nggak mau, kita hanya menyepelekan. Sekarang salah satu perilaku baik adalah untuk mendengar dan beraksi. Obat untuk diambil. Orang yang sakit tidak meletakkannya di meja dan meninggalkannya begitu saja. Jadi makanya orang yang sakit itu tidak meletakkannya di meja lalu ditinggalkan begitu saja, tidak. Begitu. Perilaku baik adalah dengan bertindak. Jadi perilaku baik itu dengan patuh, dengan mematuhi. Mendengar setiap orang yang berbicara kepada kalian juga suatu perilaku yang baik. Perilaku yang buruk adalah berargumentasi. Jadi kita dengan Syekh berargumentasi melalui apa? Melalui pikiran kita, melalui hati kita. Ini buruk sekali. Apalagi sampai berargumentasi melalui lisan kita ngeyel, itu lebih parah lagi ada. Jika kalian 100% benar, secara konkret benar, tetap saja tidak perlu berargumen. Ini merupakan hal yang terlarang. Jika kalian melihat bahwa orang itu ingin mengetahui mana yang benar, baru kalian boleh bicara. Ada suatu pintu untuk dimasuki. Tetapi jika kalian melihat bahwa orang itu hanya ingin berargumentasi, kalian sebaiknya meninggalkannya, karena dia tertutup. Oh ya kan? Kalau misalnya orang yang itu saatnya apa ditinggalkannya, saya akan meninggalkan kalian.
Mungkin saat ini tidak begitu terasa, tapi nanti ketika sekordul maut dalam kubur di akhirat itu baru terasa sangat amat terasa sekali. Atau nanti ketika di masa Mahdi alaihissalam itu akan sangat amat terasa sekali. Karena apa? Karena kalian kita akan melihat realitas sesuatu yang kalau tanpa bantuan itu ternyata nggak bisa di alam sana, mengerikan. Nah di dunia enggak kelihatan, tapi nanti kalian sudah mati atau di masa mati, mungkin dunia kalian bisa dipelekkan, tapi tunggu. Dan kematian tidak ada yang tahu kapan datangnya. Bisa aja bisa mati. Cukup katakan padanya, begitu ya. Tidak pernah ada manfaat dari berargumentasi. Orang hanya akan saling bermusuhan karenanya. Inilah arti dari ayat lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu dan untukku agamamu. Argumentasi memadamkan cahaya iman dalam hati kita. Mungkin beberapa kata akan datang kepadamu dan belum pernah kalian pikirkan sebelumnya, dan menyebabkan imanmu menurun. Derajat tertinggi dari perilaku baik adalah dengan derajat tertinggi dari perilaku baik adalah jangan berargumen dan jangan berkata tidak kepada betapa bodoh. Derajat tertinggi dari perilaku baik adalah jangan berargumen. Jadi tidak berargumen itu derajat tertinggi dari perilaku yang baik. Karena itu melatih kalian untuk tidak berargumen pada Gusti Allah. Dan jangan berkata tidak, betapa bodohnya. Jadi orang bodoh itu selalu seperti itu. Tidak ada persahabatan setelah berargumentasi. Hati menjadi dingin. Grand Sheikh Abdullah Faiz Al-Ansari Rasulullah berkata bahwa Grand Sheikh-nya tidak pernah menyangkal kata-kata orang lain, bahkan dari hadapan orang-orang yang tidak pandai berbicara. Tetapi kemudian ketika beliau berbicara di depan sekelompok orang, beliau akan merujuk ke permasalahan itu dan orang-orang yang terkait akan mengetahuinya. Ini cukup. Lalu mereka akan mempertimbangkan ucapannya. Setiap orang ingin dihormati, itu berarti jangan tunjukkan gigimu seperti anjing. Manusia tersenyum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Nabi Muhammad.